Nadi, ang nango nini emotional support. Jephuru chini halok bono suru wngo, aphuruno kaisa manwini logi compromise khaio. Abono twi ang uansukmani jorani logi logi nwngbo omo hai khaina naina hinwi, phiyaba ang se chaya. Waisa wuisu langmao ang omo hai ma tongo. Nini logi ang nango. Aswkno sana naio ang. Ang nango nini logi. Nwng himdi. Chwng kwnwi miliwi kaham khai riwani o situation no. A jorao nwng logi kwrwi. O jorao ang sak sak saichungno no mano. Nwng to kisa phano uansugwi naiya na. Nwng omo hai khaimani. Tamoni hinkhe chaya khainai bororok saui manya bo tamo tamo khaikha. Tei keboni logi o wngwi tongkhe bo aswk khe overthinking khaio. Bwkha bisingo pura no tongthokya wngwi tongo. Tei ang aswk salni simi bwkha tongthokya wngwi tongo. Nwng khai to tamo wng hinwi phano swngwi naiya. Tei saimano bo naiya nwng. Tamo wngma kwlaikha ang ba? Ang tangwi kwmai tong? Tangwi kwmai kwmai tong? Tamo omo de nini hamjakma? Tamo omono de hamjakma hin? Tamni hinkhe khoroksa borokno aswk khe ignore khaio, bororokni bwkha kosto wngwi mwnwinani poito phan kwrwi wngwi thango. Nijini langmao kisa phano santi mana muchungo. Nijini bwkhani borok bai kwnwi khai tongnani. Nwngbo hamjagwi naidi, aphuru nwngbo saimanani kubui hamjakma tamno hin. Angbo swngjakna muchungo tamo wngkha hinwi. Angbo sano nwng ano thik khlaidi hinwi. Ang sano nwng ani kirimano sokomolwi sidi. Joto borokno emotional support nango. Kaham hamya joto jorao no. Joto borokno nango bini partner bono care khaithung, bono hamjakthung, bini logi thwiya sakno tongthung hinwi.